Going to grandpa, grandma's graveyard or cemetery. Yeah. Maybe Sarah and Sherry there. And mom. That's it. A taˇ pawˆ piˇ tcuh ve teˇ hpu meh meh le saˉ laˇ. Meh le saˉ chehˇ le te gawˬ leh law. Grandpa, grandma, my mom and dad's cemetery. Yaˇ paˍ awˬ le, เริ่มพัฒนาเลย yaˇ paˍ. ร่มดีเนาะ เก็บต้นไม้ไว้อย่างนี้ก็ดีอยู่เนาะ มันร่มดีอะ Yaˇ paˍ shiˍ leh ca ca shiˍ hk'a te ngaˇ chi taˇ ca to taˇ la yaˇ te. A tehꞈ maˍ ca dawˇ nawˇ ve hk'aw ca taˉ la ve laˇ. Right here, grandpa, grandma's graveyard. Yaꞈ nyi 12 ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi a tcuhˉ a taˆ ve tuˍ hpawˇ laˬ leh chaw ca ngawˉ la leh, a taˆ tcuhˉ a htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw, pehˇ hawˍ tuˬ viˉ la ve nehˬ, bon ca lawˬ viˉ la ve nehˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ gu leh te a law, daꞈ a shehˍ law. Aˉ paˍ, เดี๋ยวส่งให้